dami, ayun, oh. Kita nyo. Grabe yung basura. Ano ka? Punong-puno, oh. Ano? Saan pupunta to? Kawawa na ang pupunta. May bola pa, ayun, oh. Dami, oh. Ano ka? Tuloy-tuloy, oh. Oh. Grabing basura naman yan. Sako-sako, ayun, oh. Ito nyo, oh. Oh. Yan, oh. Dami, oh. Oh, grabe naman yung basura na yan. Aray. Ito yung dami, oh. Ah. Tapon-tapon lang. Minsan-san, oh. Grabe yan, oh. Ayun, oh. Grabe yung basura. Nakakadula. Nakakatakot. Sobrang dami.